ni sarasara tiko mai ena siga vinaka nikua. Vakabibi ena kena sa lesu tale mai na nodaru porokaramu oqo, Sureti se Maqa, ena siga vinaka nikua. Mai veitokoni kina o FMF, a promise of quality. Ia kemuni na veiwekani, oqo na kena isevu ena siga vinaka edaidai. Me via rugurugua toka na draki, vakilai toka na tauniuca ena yakavi nikua. Keirau vakavinavinaka vakalevu ni dola tu na matanikatuba ena Matanisiga Street qo e Makoi ena siga vinaka nikua. Keirau mai veitalanoa toka qo vata kei na dua na noda marama ka vakaiotaka me rawa ni keirau mai saqara nikua na babakau. Qo na Sureti se Maqa me baleta na babakau na kena saqari ni siga vinaka edaidai. Qai tu vata kei na kena chai na dreu maleka. Vei kemuni na veiwekani ni siga vinaka nikua, tou sa na vakabula sara mada vei ira ena siga vinaka edaidai. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka. O yau na marama ni Nakaile, Tokatoka, Tailevu. Na yacaqu o Savaira Tokoso. Au vakawati Batiki Manuku, Batiki Lomaiviti. Noqu isolisoli eratou le tolu. Rua na tagane, dua na yalewa. Lomaiviti ga sa rawata. Me tou sa na tovolea mada ga na kena mai Lomaiviti na siga vinaka edaidai ena vuku ni kena sa na tekivutaki sara tiko ga yani. Vakavinavinakataki vakalevu sara o FMF, a promise of quality, ena vuku ni nona veitokoni. Warau qo na falawa. Qori. Me na vakarau na falawa. Rairai vinaka toka na rairai ni falawa. Lima. Io. Au dau taleitaka ga na FMF. Na normal flour. Suka. Koya na kena qori sa kena daudau, e? Sa kila vinaka toka ga na kena levu ni suka e rawa ni na vakayagataki ena vica na kena bilo, e? Ko sa da raica tiko na siga levu vinaka nikua. Au dau cakava na isi. Qori. Kei na falawa na vakatubu. Na vakatubu, e? Io. Qori. Dua. Dua. Totoka. Rua. Rua. Tolu. Tolu. Va na kena sivuni ya na isi. O ko na isi ya vei kemuni na gone yalewa ni rairai sa qai vuli vakasaqa tiko. Se o nanuma dau caka coi ni ti. Na isi o koya e vukea sara ga na kena tubu vinaka, kena vutivutia vinaka. E vakamalekataka tale ga o koya na kena ikanakana. Ia na kena ratou vakaraitaka toka mai Lomaiviti. Ia sa na qai biu qo na ivakatubu. Na ivakatubu. Dua ga. Vinaka. Rua na kena vakatubu ya. Ia vei kemuni na wekada ni dau voti tiko mai na siga vinaka nikua. Raica tiko qo e dua tale ni kedatou sa cakacaka sara ga na kena mai na koro. So era na kaya beka ni nanuma na sitovu kasi me keirau na vakasaqa kina, sega. Na sitovu karasini sara ga. Sa vakarautaki toka qo kei na kena itavuteke. Raica ya sa na kena jaina. Qori. Sa toka qo na mix. Sa qai vo qo na kena jaina. Me na rawa ni na vaikanakanataka vakavinaka o koya. Kila e solia o koya. E, qo mada ga ni jaina ni Lomaiviti. Ke a lako wale ga na jaina sega na suka, bu jaina. Ia vei kemuni na veiwekani dau voti tiko mai na siga vinaka nikua, e? Sa na qai caka toka na kena icakacaka ya me rawa ni rau na waki vata, e? Jaina. Oti ya me kena ikava. Ia vei kemuni na veiwekani dau voti tiko mai na siga vinaka nikua. Qai va toka qo na draki. Tau sara tiko na uca, vakilai sara tiko na tau ni uca. Keimami vakasalataki tale tiko ga na draki ucauca ena donumaki, donu me namaki. Kena ibalebale sa keitou sotava sara toka ga qo. Ia, e sega ni vakadredretaka. Na babakau qo ena buta ga nikua. Vata kei na kena bilo ti mo rau qai lako vata tu. O, sa bau vata, qai valawa tale ko dau taleitaka o marama tau na FMF, a promise of quality. Ia, sa dua tani vakadua. Sa qai sova yani na jaina. Ko sa natu oti tu, e? Sa qai mix vinaka. Sa totoka na kena irairai. Sa na ovi toka ya me tubu wale ga vakalailai. Sa na tekivu me na vakatakatai sara na waiwai. O koya ena vinakati me na vude toka, na qai butara ga o koya na katakata ga ni waiwai ya. Na gauna e vude vinaka toka kina. Raica. Dou so vei kemuni na dau vavavi, dau caka coi ni ti, so e rawa ni cakava tale so na kena ibulibuli. E so, baleta yani tiko kina na nodra rai na dauvolivoli, era na raica ga era na mateca. E qai tiko vata kei na ka e waki vata i loma, ni ra na qai tovolea. Sa na dua soni sara. Raica qo, e va qo so na kena, da raica dau vaka me kalamu toka na lomana, e. Ka vaka sara tale ga kina so e vabalavu ga qai musumusu ga vakaveimama. E va toka ya na so na kena ilakolako. E vatau toka ga vei iko na kena irairai iko na vinakata me iko na cakava ena vuku ni babakau. Dau biu tale toka kina vakalailai na kena ivakamamaca ya. Baleta ena cava ya na vuna ya, Rabi? Me kakua ni kabi. Io, baleta ni so na falawa da dau cakava, io, sa kabi tu. Sa kabi tu. Io. Koya qori me rawa ni vukea na nomu rawa ni. Raunitaka tu, bulia tiko na, bulia tiko na dou, e? Na dou, me rawa ni cawiri, okay, me kua ga ni tu vadua. Oh, io, okay. Sa biu qo. Io. Koya ni e rawa ni vica vata na babakau e buta ena dua ga na gauna ena kena e buta taucoko, e? Koya e rawa ni vica vata ena vakabutara na dua ga na gauna e ko biuta kina na dou ena loma ni tavuteke. Raica, sa vica vata era sa toka i loma. Rawarawa. Ia, na nomuni raica toka qo, ni vatu tale tu ga qo na draki. Koya ganita me drau ni moli. Drau ni moli. Ia, se coboi. Coboi. Ia. A vakarau qo me na tovolei mada vata kei na kena ti drau ni moli. Sa vakaraitaka toka o marama tau, sa vakarautaka tale ga o ira na kena ti drau ni moli ena siga levu vinaka nikua. Vinaka sara. Qai vei kemuni na veiwekani dou vota tiko mai, qai toka kina na sucu qo. O, e a sa maleka ni sa tu rawa na drau ni moli. Boi vinaka na drau ni moli. Qai falawa tale mai vei FMF, Promise of Quality. Sa bau duatani sara ga na kena cecere. Vinaka. O yau meu sa taura mada ga na kena qo me na tovolei sara mada. Malumu vinaka na kena qo. Sa dina. Tovolei sara mada yani. Totoa. Sa kena liga dina sara ga. Malumu tu qo sa vaka ga na dakoba ni baludratou na turaga ni Lomaiviti. Duatani. Na nodaru porokaramu Sureti se Maqa, kena isevu ena kena sa lesu tale mai. Vei kemuni na sema tiko mai ena Facebook page na Viti FM. Vinaka vakalevu sara FMF, a promise of quality. Kevaka o nanuma me dua na valawa ena nomu vavavi, ena nomu vinaka tiko, FMF mo na digitaka. FMF, a promise of quality. FMF ga sa rawata.